Okay, Amy, an féidir a insin dom faoin gomóra atá ar siúil an teachtain seo agus imlíne a bhain leis an fundóireacht Wikimedia? Yeah, so tá an fundóireacht agus is so tá an pobl down the Wikipedia ag céiliúra an lá brethe mhór is soca. So cuaig bliain is fithe. Cuaig bliain is fithe atá I guess le Wikipedia inis. So tá muid ag céiliúra an lá brethe Wikipedia anocht an cuaig lá déag go mí anar agus é rit an bbliain beg rudí ar siúil ag céiliúra an mór ócéid seo. Okay, agus an bhfuil Wikipedia freisin an lagan gcuaige cóisín ná Wikipedia spéirle? No, níl sé so tá Wikipedia méle an bun lagan is soca gáblin ní sinne so tá beg Wikipedia mi dhearra for imlíana beg Wikipedia or Wikipedia gaman gan an lagan gaelge trí blin is fihe trí blin is fihe díis imlíana. Okay, tuki mé arás cógat i gan cúpla bhíon ar tá Wikipedia fit a cúpla bliain díis. Okay, an bhfuil éon plan mór an plan na gibh imlíne chun agus an teachtain seo agus imlíne go generálte an ceiliúra comóra a ceiliúra Amy? Yeah, so Thomas ag olbhú imachtaí faoi láthair so an teachtain seo beg or no an nocht beg céiliúra ar líne and tá cóise ar líne áireachtáil ag Wikimedia na Harpach agus an sin beg podcréalta a going le Pobal Éireann Wikimedia ag kaint le Shannon agus Eugene a bhaníoch an agriocht seo definitely know hin agus just ag brathnú ar achcuid taithí sa glúiseacht Wikipedia agus just ag brathnú siar soca agus an sin tá a lán le déanamh a going foioi láthair so tá muid ag olbhú le haag seachtain na Gaeilge agus beg factus ag teacht dar bhanam is brala Vicky Beladus an bhís cuain. So tá an na déanamh a going imlína agus beg an gcuid imachtaí trí bhéirle tú Gaeilge agus go gáithangach comá chun ar gcuid ibre chu chun cín. Like an mátá sim nó spéis ag aine chun chuir leis an Wikipedia nó chun túsa chuir leis an ibre an gcuid ibre atá á dhéanamh a going tá fearfáilte rih aine a bheith dul jagabháil ling trí ar man sosiálta nó trí riomhpost so it's mo riomhpost mo heola riomhpost ná banisteoir punk pobal ag Wikimedia.ie.